Dito'y Pilipinas napateg ti edukasyon. Kunati ka aduan no awanan ka ti diploma ket narigat arumangay ti panagbiag mo. Ti pagadalan ti agserserbi kasrangtay tapno lumungaw iti kinarigat ken maadaan ti nasaya at masakbayan. Gaboy ti daytoy indeklara ti gobyerno a libre ti edukasyon kari iti pampubliko a pagadalan tapnon masupusupan ti kasapulan iti estudyante. Tinawen-tawen ang mangyal alokar ti pondo ti gobyerno iti beneg ti edukasyon. Manipod iti pan na kay patakder dagiti classrooms, tugaw, libro ken sweldo dagiti mangisursuro. Daytoy ket tapno masigurado nga uray na kurapay ket maaddaan ti oportunidad nga agadal nga awan ti uray sentimo a kasapulan abayadan dagiti naganak. Daytoy abanag ket subsuportaran iti no collection policy. Ti no collection policy ket naaramed iti 2008 may sa pagannurutan iti Department of Education amang ibagbaga na iget na maipawil ti panagkolektar ti kwarta manipod karagiti naganak ken estudyante aglalo iti enrollment wenno umuna apaset ti academic year. Iti panagtulid ti aldaw ti eskwela ket na ipalubos ti panagkiddaw ti voluntaryo a bayad karagiti membership fee kasi di PTA, Girl Scout wenno Boy Scout ken dadumapay. Ngem awan tinakailanad itinaso nga pamilin nga may palubos si kontribusyon para itinagduduma a proyekto. Itinaglamas sa 17 at tawen at dadagiti naganak nga agkuna asaan nga agpaiso a libre iti panagpabasa at dadagiti kontribusyon na masingsingir iti uneg ti pagadalan. Voluntaryo man nga may bagay iti sangwanan ti kaaduan ngem iti kinapudno ket daytoy ket inkapilitan. Gaboy ti daytoy nagtalineed nga adda dagiti ubing asaan makastrek. Saan nagapoy iti kinakurang ti kalikagom a makapagturpos. Nudikat iti kinakurang ti kwarta. For so many years po sa programa ko sa Wanted sa radyo, palagi po ako nakakatanggap ng reklamo mula sa mga magulang ng mga estudyante sa elementary at high school na karamihan sa kanila ay mga mag-aaral, mga magulang na mag-aaral ng mga security guard, kasambahay, factory worker, na sila po ay naobliga mag-contribute na require ng eskwelahan through PTA para sa iba't ibang mga pangangailangan tulad ng electric fan, tulad ng jobos, tulad ng bond paper, tulad ng pambayad para sa sweldo ng security guard, sweldo ng janitor, para sa utility bills, etc., etc., etc. Na hindi po dapat dahil meron man po talaga budget ang DepEd dyan. Ito po, lahat ng mga nagsumbong sa akin. Sir, the issue, I don't These are the list of parents na nagsumbong sa akin iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas na kung saan sila po ay sa pilitang kinukolektahan ng mga electric fan at kung ano pang mga gamit sa eskwelahan na meron man pong budget sa MOE ang DepEd for those things. Daytoy nga obserbasyon ken isuy tining iduron ken ni Senator Raffy Tulfo tapno mangilungalong iti gakat amang amyendar iti no collection policy iti Department of Education. Kunana arumbeng saan nga iti bulsa dagiti naganak wenno estudyante ti pagkautan ti panang pataod kari iti proyekto a maobserbaran a kurang iti uneg ti eskwela. Nudikat iti pondo ti DepEd, partikular iti MOOE. Yung MOOE, dito pala ay nagkakaproblema because every single day, even while I speak here now, meron sa action center ko, nagreklamo yung mga magulang, mga estudyante, na meron pa rin talagang collection, although DepEd has issued to Secretary Angara na stop collection na. And meron tayong batas talaga na it says there should be zero collection policy. Pero may gray area doon eh. Sa batas na yun, sabi, hindi pwede mangolekta
sa mga guro, sa mga estudyante, pero tinanggal doon, hindi sinama doon, hindi pwede mangolekta sa mga parents. Kasi ang nangyari po, tuwing magkakaroon ng PTA, gigil na gigil ako sa PTA na ito. Gigil na gigil ako. Every time na magkaroon ng Parents Teachers Association meeting, instead na pag-uusapan yung academic performance ng mga estudyante, ang pinag-uusapan palagi, project collection. Paano tayo magkakaroon ng pagpapatayo ng stage, pagpapatayo ng toilet, etc. Na bawal, hindi dapat. Kasi meron naman talaga budget ang DepEd dyan. So siguro we have to amend that law na it says no collection at sana isama doon na pati mga teacher ay hindi dapat, ay pati mga parents ay hindi dapat pwedeng kolektahan. At yung MOE dapat talagang well accounted at napupunta talaga sa mga budget para sa eskwelahan at hindi para kung saan-saan. Maraming salamat, Mr. Chair. The MOOE, when maintenance and other operating expenses, ket ipapaaya pondo ti DepEd iti amin na pagadalan iti pagilya na Pilipinas, tapno na day ti pagkautandaan no kalikagum da apapintasan ti pagadalan. Mangnayon ti school materials, when paggatang ti sagad ken walis. Dito'y probinsya adon dagiti naipadanon ti Bombo Radyo akasuya reklamo. Tunggalalayan ti Bombo Radyo lawag news team ti makuna dagiti mangisursuro ket saan ang makaanay ti MOOE kaputa basit daytoy. Iti daytoy agundaway. Intay man amwen. Manot ti maipapaay nga MOOE fund iti tunggal pagadalan. Segon kani Mr. John Paul Viernes, the Chief Education Supervisor, School Operation and Governance ti DepEd Lawag, nga umabot ti 10,000 aging milyon na pisos ti maitited a pondo kadagiti pagadalan dito'y syudad iti tunggal academic year. Inmarad na nga iti computation tinasa nga pondo ket fixed amount multiplied by the number of students wenno bilang dagiti estudyante nga agbasbas sa iti maysa nga eskwela. Inlawlawag na nga dati inkedeng ti DepEd da kay batugan nagatad para kadagiti elementarya ken sekundarya. Inyarig na iti Darayday Elementary School dito'y syudad. Kuna na nga dati fixed amount nga umabot ti 471,450 pesos plus 813 pesos times 100 students. Rumrumwar nga umabot ti sumurok kumurang 552,750 pesos ti MOOE fund ang maipaay kaniyada. The school MOOE, it's the maintenance and other operating expenses. Wherein adda nakagatad, adda na itud nga gatad kadigiti school. Actually, no DJ computation na separate so na depende no ano nga klase like no elementary or elementary, secondary, adda namin naduma-duma nga klase iti eskwelahan tayo nga depende na offer na. However, ti bagaklatan, it's adda fixed amount nga iti gobyerno, fixed amount di jayon plus adda pay gatad na no mano iti number of enrollees ijayan iti eskwela. Like say for instance, no purely elementary, like say for instance we have Darayday Elementary School into Ilawag City. Ti maitud nga fixed amount kanya na it's 471,450. That's the fixed amount. Tapos i-times tayo pay DJ 813 pesos per student. So no 100 iti estudyante da, so that's times 100. So that's already 813,000, something like that ba? When plus i-add tayo din baga tatay nga fixed amount dun. So makikita yung dakil nga gatad DJ nga pagalaan da DJ na-mention nga di kita walis kada sagsagad kada daspan. Plus DJ mga pagalaan di kita pagbayad ti kuryenten, mabalin tayo may kabel pagpagalan ti school JT for professional development.
ken most importantly digitay school materials kadagiti estudyante tayo. Kabayatan na nagturong ti Bombo Radyo Lawag News Team ini maysa kadagiti kadagkelan na pagadalan dito'y syudad ti Ilocos Norte College of Arts and Trades wenno INCAT. Dito'y nakasarsarita tayo ti school principal ani Mrs. Shirley agsunod. Nagkedked da ito'y nga may ipaay ti statement ti sangwanan ti kamera. Ngem iti pan nakisarsarita tayo ken kuana dito'y nga inbulgar na nga umabot ti sumurok kumurang 9 million pesos it MOOE fund para ito'y nga academic year 2025 to 2026. Kunana adakelma nakitkitaan ket saan na tada ito'y makaanay gaput adakelmet ti magasgastuda. Inbarad na ngay may sakaliti pangikabkabilan da ito'y apondo ket iti panagbayad di kuryente. Nusa rin nga umabot ti 250 aging ga iti 350,000 pesos ti bilda ti kuryente. Segon ken kuana manipod Enero itaatawen aging ga iti bulan ti Hulyo ket nakagastudan ti kuryente ti sumurok kumurang 2 milyon na pisos arason. No apay nga dalaengen tinabatbat ti sumurok kumurang 7 milyon na pisos iti pundoda. Inlawlawag na ang malaksid ti kuryente kanito'y pa iti pag-alalaan da iti pagbayad ti danom. School IDs ken da duma materyales iti panagadal da iti estudyante. Inpeteng na saan ang makaanay da ito'y tapno maipaay amin. Mainaig da ito'y saan nga naglibakan ni agsunod nga no adda di makita da kasapulan ti eskwela ken ito'y nga agkid daw da ti tulong iti Parent Teacher Association wenno PTA alumni ken da duma nga stakeholders. Ngem kunana asaan nga ibaga ti pagadalan nga agkontribusyon da. Inay na pa nga adda dagiti gundaway nga dagitoy mismo iti mangkita ti pagkurangan ken mangipaay kadagitoy. Kunana nga no kalikagom ni Senator Tulfo nga ipursige ti MOOE laeng iti pagalaan da iti amin a kasapulan ti eskwela ket rumbeng anayunan da daytoy. Segon, iti Chief Education Supervisor School Operation and Governance iti DepEd Lawag nga ti addang ni Senator Tulfo ket napintas nga addang tapno mapatibker iti pulisiya. Ngem inlawlawag na no iti panagkontribusyon ket mapagsasaritaan iti PTA ket may palubos da ito'y basta da ito'y tinapag nunumuan. Ti mayatmet nga adain pasa nga bill ni Secretary ni Senator Tulfo kideti nga banal tatnuma is mas ma-intensify pa kin tatnon mas mapatibker ti pinaka-implementar na deto nga polisiya. And it's because take ko nata yun adulat tamat digitay medyo mang-take advantage kadigitay o estudyante tayo, mang-take advantage kadigitay parents tayo, which is ustumete ko na ni Senator Tulfo nga isupay ti dahilanan nga dati nga agsardang da nga agpasan. Well, in fact, hindi pa lang 2008 at the DepEd order rin nga no collection policy talaga. Strictly no collection policy. Take ko nata yun for the school itself. No school itself, haan talaga nga mabring ang kolektaso na the school. However, take ko nata yun no natin nagnunumwan iti PTA isumet ti masurot. However, adalat tamat ayan iti provisions iti DepEd Order 19. No ano dagidjay nga mabalin nga kolektaran. Actually naka-specify both kiti DepEd Order kin dati Senate bill ni Senator Tulfo no ano dagidjay nga mabalin nga kolektaran. Pero involuntary pa dijay haan nga inkapilitan. Segon iti DepEd Order number 54 series of 2009. Ti PTA ket maysa nga naisin ang organisasyon kadadaan ti waya nga mangkita iti bukod da apondo para iti proyekto a kalikagom da nga iimplementar ngem ti panagkid daw ti tulong ket rumbeng a voluntaryo ken saan nga inkapilitan. Nupay nakailanad saan nga inkapilitan. Oray saan nga umanamong iti maysa naganak ket saan na makalusot iti panagbayad.
Gapot at ikang runaan na may implementar tunggal PTA meeting ket majority rule. No anat di butos, wenno desisyon ti kaadwan, kariso ti suruten ti amin. No kastoy ti mapaspasamak, na pagtalineed kadi, ti prinsipyo ti voluntaryo a panagbayad. Inbarad ti DepEd nga iti bayat nakasoy ti pasamaket at dadaan nakasuporta. Segon kani Mr. Viernes sa kalpasan ti PTA meeting kadito'y akitain wenno tingiringen no mayan nato petlaeng iti proyekto akayat da abuangayen ken no daytoy ket makatulong kadagiti estudyante. Dapat kitaan mi no appropriate mat lang digiti projects da no digiti bakit makatulong ba iti schools or makatulong ba kadigiti estudyante tayo sumati at most nga talaga nga obligasyon tayo iti Department of Education. Ngam tayo ko na tayon ada digiti initiative da for as long as properly documented ba digiti nga initiative no ibagada nga na pagnunumuan mi kunana ustuba nga napagnunumuan da nga talaga ana iti pureba da nga napagnunumuan da. So dapat attendance sheet, kompleto attendance sheet nga majority or the quorum iti meeting, tapos DJ napagnunumuan da dapat majority of them is talagang nag-agree ki DJ. Kasi di ko na tayo naglist ng ibaga nga napagnunumuan mi dito pero noawang met the DJ nga dokumento nga na ibaga nga talaga nga majority agreed or majority agreed nga at the quorum pa DJ nag-agreed kit iso no comment. As long as tayo na tayo pagsayatan kadigiti anak tayo nagbabasa. Mayat para kariti na duma ti panagkontribusyon ket addang tapno masupusupan ti panagkurkurang ti eskwela. Ngem kadagiti sumagmumuno anaganak ken estudyante. Ti kontribusyon ket nayon a padagsen. Gapoy ti kinarigat ti biag, ang mabalin nga agten nagarason iti pannakapaay ang magunod iti diploma wenno makaturpos ti panagadal. No agbayso a libre ti edukasyon dito'y Pilipinas. Rumbeng kadi akastoy ti sitwasyon dagiti agad-adal wenno marikna dagiti agpapaada at unggal enrollment ket basbasatan dat ti awan lepas na kontribusyon aging gana a di malpas sa rek dagiti agad-adal. Nalawag ti karit dagiti agad-adal iti gobyerno. Mangipaay ti makaumanaya pondo tapno marikna iti libre nga edukasyon dito'y pagilian takdakkel nga MOOE tapno saanen nga agtalineeti sa ludsod no libre wenno saan ti panagadal dito'y pagilian. Iti tawen 2026 ada nasurok in 6 trilyon na pisos sa proposed national budget. Sektor ti edukasyon ti kadakkelan na pakaipanan ti pondo basar iti NEP wenno National Expenditure Program. Sapay taisun ti rugi iti panakaipaay ti sungbat iti narawaya problema iti edukasyon dito'y pagilian. Ken mapukawen ti panpanunuten dagiti naganak a kontribusyon ang mangigawid kadakwada ang mangibaon kadagiti anak tapno agbasa. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnir, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!